Mɔ ɛŋɛ kɛ tham kɛ tham wee jɔɔc jɛ nan banɛ ba ruac dee kulɛ tuun. Kɛ wee ŋa̱c jɛ wee nɛ bia wee jɛ nɛ walɛ yɛn tha̱a̱ŋ nath and then bia wee share. Kula kuanɛ wee cikɛ bi la jɔny ti lar kɛ ma kɛ ti thar yɛn thia̱k kɛ cakɛ bi lar kɛ lɔŋ mi ca explanation go̱o̱r. Ko tɛkɛ ti ca explanation mɔ yɛ kɛ tham Gatluak ci jɔɔy. Jɛn, thank you, thank you. Cɛ tham cɛ nen. Cɛ Philip cɛ nen bɛ wä ca yɔr kɛn walɛ cɛ ner yɛn i̱ diaal. Cɛ bi jɛ nyi ruac bä la ni rɛw kärɔɔdiɛn kɛ ti path cɛ bi jɛ nyi thin. News ti kɔn te kä Gambɛlɛ kui̱ käny caŋ kä Thar Paam wänɛ ni kä Yitɛŋ. Ɛn wänɛ ni kä Yitɛŋ ci bar ca nuɔrɛ ca kɛn na kɛn na kɛ last week kɛn kɛ last month. Ɛ kɛn bar ca nuɔrɛ ca kɛn na kɛn rak mi nu ŋɛn thil ŋɛ la detail, but cɛ ruac kɛ ram mi gɔaa ma tekɛ detail ti tɔt. Cɛ ŋä jiön nɛ nuɔrɛ ti tɔt tɔt refugees. Nakɛ kɛ kä ca gar ma police ma mɔ police bar ma police nuɔrɛ ca na bar kä ca waŋ. So police nuɔrɛ ca na bar kä ca waŋ kä Ethiopia ɛ kɛn bar. Ca na kä ca waŋ ɛ kɛn kä ca ciɛk ca na ciɛk ma pay dap ca na to dial tɔ ca kä la bar. Ɛn ruac kɔnɛ rul buny na kä ca wur na ba ca na ca kä na bar. Ɛ kɛl kä news bä kul bä rɛydɛ bar kä rul buny na bä kul bä rɛydɛ. Rɛwdɛ min dɛ diɛn duŋ garä ma kan mi nanin mi ruac na thin. Ka ruac thin ba cä go̱r kɛ bä ruac thin lɔŋ kɛ duŋ garä ma kan mi nan lɛr kɛ. Ɛ nɛy ti kɔn ruac ti puɔth kɛ garä ma kan kɛnɛ nɛ kɛ tɛ thin ɛ game ŋäc jɛ garä ma kan. Cɛ go̱r kɛ kä cɛ explain ɛ gɔaa tɛ thin ɛ game. Mi ci la mi ci te nhiam nath bi game bɛ te thin. Kä mi ca ciötdu nɔ raar ba ji̱ kueth kɛ ba game ba nɔŋ cɛ rɛ mi cɛ jiɔm nan gar ma kanɛ to diaal ŋa̱c yɛ kɛ kä cɛ kɛ päl kɛ ŋa̱c jɛ wo mi la bi leader ba ji̱ kueth. It's the same thing kɛ leader ɛ kä Pan Gak bi na tekɛ ba yɛ kuɔth yɛ nɛ ku ti kɔn ku lät kɛ kɛɛl ba yɛ kuɔth yɛ nɛ ti kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Give me thumb. Ba yɛ kuɔth yɛ nɛ ti kɔn ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ kɛn. Ba ji̱ kuɔth kɛ ɣöö ci lar cɛ bi wä ba ji̱ jakä ɣöö latdu cɛ bi gɔaa. La tɛth thi̱n nɔnɔ ni kuäär ca go̱r bi latdu bɛ gɔaa. Cäŋ nɛn kɔn ji̱ social media la kueth kɛ ji̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö bi show du bɛ gɔaa kɛ ɣöö bi kulɛ riak. Ba kulɛ wa kä ŋun kua la buɔt kɛ ram ŋäc ŋɔa kä mɛ cɛ riak. The same thing kä wun nɛ kä gar makanɛ ba go̱r ɣöö leadership dɛ ba ŋa̱r ŋa̱r kɛ ɣöö buɔm inan bum kɛ jɛ mi ciötdɛ jɔɔc. Rɛy ji̱ käny ba go̱r dee ŋa̱r ŋa̱r dee ram mi buɔc ma bi rɔ thil in bɛ bi wä Jubɛ. Kɛ ɣöö ba bä go̱r nɔ dee naŋ Jubɛ. Ba ram mi buɔc ma bi wä kɛ kä ŋänä kä ŋänä ba ku wä Jubɛ ba wä jiɛ kɔnɛ Puɔl Nɛŋ kä ba kɔ wä jiɛ kɔnɛ wur in cɔal ɛ garɛ ba kɔ rɔ da̱a̱k bɛ tekɛ bi na rɔ ku da̱a̱k ba White Army ba da̱a̱k go̱r kɛ wä ba infiltrate bi na wä rɛydɛ. Bɛ tekɛ White Army mi cɔal ɛ White Army ji̱ käny, bɛ tekɛ White Army Lɔkä, bɛ tekɛ White Army Pan Gak, bɛ tekɛ White Army Bintiɛw. And that they playing that they want. Ɛ rɛy a White Army ni Bintiɛw bɛ wä tekɛ White Army ni ji̱ käny, ba wä tekɛ White Army ga jiök kärɔɔdiɛn, ba wä ga guaŋ tekɛ kɛ White Army diɛn, ba wä nɛnɛ ji̱ Wulaŋ la tekɛ White Army diɛn, ba wä ji̱ ga ja tekɛ White Army diɛn. Te cienyɛ, ci cienyɛ ja̱a̱n kɛ White Army diɛn, te ciɛ rɛn kɛ White Army diɛn. Ba mi wä ku thuɔɔrɛ yɛ nɔnɔ ba ku nyɔt däär nɛ rɛy ga jiö ba wä ɣee nɛ nɛ ɣä kɔn ba ciɛ läŋ wä nyɔt däär rɛy mi tɔɔk kɛ ciɛ thir tɔɔk kɛ ciɛ ŋu ba na nyɔt däär rɛy cɛ mi. The same thing bikɛ bä bɛ rɛy ɛmɛ kä cienyɛ liɛth. Ba cienyɛ liɛth bä nyɔt däär ni thun duel kiɛ tɔɔk kɛ White Army thun duel. Bikɛ wä rɛy Lɔkä. Ba wä lɔ wee tɛkɛ White Army mi mɔ duŋ Kobe kɛ White Army mi mɔ duŋ ba wee kɛ tɛkɛ White Army mi mɔ duŋ cieŋ duany kärɔ̱diɛn ba wä tɛkɛ White Army mi mɔ duŋ ba wä nyɔk ɛ dääk jɛn in go̱r kɛnɛ. Bi ben Pan Gak ba bɛ nyɔk dääk ba wee la kɛ tɛkɛ nɛnɛ kɛ te thiäŋ kɛ duniɛn kɛ te la kɛ duniɛn kɛ te ga wäär kɛ duniɛn ba wä nyɔk dääk rɛy gan wä te nyaŋ kɛ duniɛn te bar kɛ duniɛn. Ba wä nyɔk dääk kɛ la te ker kɛ duniɛn te jɔ nyaŋ kɛ ba wä nyɔk dääk nɔ kɛn. A jɛn in go̱r kum mi kuɛl ɛ ŋa̱r. Kä plan mɛ kuɛl ŋa̱r ŋa̱c ni jɛn plan mɛ kä canɛ bi cop thi̱n. Plan kä wä ba kɔn da. Ɛ banɛ wä duɔth ni kä ba wä White Army mɛ mɔ cie mɛ mɔ dhɔ dɛɛŋ kä rɔadɛ kɛn ciɛ kɛ go̱r kä ba da kä nɔ kɛn. And that we know that ŋa̱c ni jɛ kumɛ canɛ lät thi̱n ŋa̱c ni luɔtdɛ. Kɔn diaal canɛ kɔ la laat kɛ kumɛ ŋa̱cni luɔtdɛ ɛn ɣöö kumɛ yɛ bu däk yɛ la däk yɛ divide rule däk yɛ from group to the family. Ŋa̱cnɛ jɛ. Kä bɛ family bɛ nyɔk däk, bi gaat bikɛ jal go̱o̱l bi ciek bɛ jal go̱lä bi ciek bɛ jal jalɛ bi gaat jal jal yɛn man yɛn jal jal yɛn. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔnɔ. Kɔn yɛ kɔn canɛ ben Western world. Ŋa̱cnɛ jɛ wä mi cɛ but däk, mi cɛ but däk yɛn divide the rule. La däk yɛn ni kɛ nyin guk kɛ bɛ däk bɛ ben ni cäŋ bɛ cieŋ bɛ däk bɛ gaat bɛ däk. Ɛŋɔan bi jal a ji̱n homeless. Finally bi jal a ji̱n homeless. And that's divide the rules. Kä canɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal kä Western world and divide the rule ŋa̱r kɛ jɛ di. So mi canɛ jɛ ŋa̱c nɔnɔ why canɛ ŋu banɛ nhor rɔdan canɛ bi nhor rɔdan ciɛ kɔn a dianɛ dee kɔn ci nɛ deli ci nɛ bi nhor wunɛ nɛ nuɔr ba da. Ɛ bɛ tekɛ nuɔr mɛ ba cɔl nɛ nuɔr ciɛ nyaŋ wu kä ram mɛ ran ciɛ nyaŋ wu ci nɛ yɛ go̱o̱r. Ka̱ŋ makanɛ ɛ kä bɛ White Army ɛ kuäär White Army gua̱a̱ tɛth thin ɔ ɛ pec ji̱ kä nyɔmɔ kɛɛliw ŋäc mi bɛ la̱t. Mi cɛ tekɛ gaat cɔkiɛn i̱ jɔɔy kui̱ mɛnɛ bikɛ nyuur rath ji̱ käny bikɛ nyuur ba ko̱riɛn ba tɛth rath ji̱ käny thilɛ ɣöö ca wen nɛ ciɛ nyaŋ wu ciɛ nyaŋ wu. The same thing mi wee ben Pangak ba tɛth ji̱ Pangak as ciɛ nyaŋ wu ca bi tɛth ciɛ nyaŋ wu cɛ ba tɛth rath ji̱ Pangak. Mi wee ben kä Bentiu ba tɛth rath den ba nɛ kulɛ bi tɛth rath nuɔrä kɔn diaal. Canɛ jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ ba kɔn divide kä ba leader kɔn ba kɛ divide. Jɛn i̱ wee kɛ gar puɔc nɛ gar nɛ gar wee puɔc. Ɛ jɛn i̱ wee kɛ jɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ is agitating. Bɛ wur in cɔalɛ Ka̱ŋ Makanɛ bɛ agitate. Bɛ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ jakä bɛ ŋɛ̈ɛ̈ny bɛ la kuethɛ bɛ jakä ɣöö di bɛ jiɔ kui̱ ŋɔa bɛ jiɔ ji̱ lɔr bɛ jiɔ ji̱ ji̱ nɛ dee kui̱ yiëë dee. Ba Ka̱ŋ Makanɛ ba kueth all those things bikɛ tuɔɔk. Ka̱ŋ ŋäcɛ kɛ. And Ka̱ŋ is aware, I'm happy. Kɛ Ka̱ŋ is aware kɛ wun nɛnɛ ba jɛ attack ba jɛ kueth ba ŋun is aware. Kä nɛy ti kɔn in kua White Army support nɛ yɛn ɛ wä ba yɛ ba go̱r ba yɛ da ba yɛ jakä wä bia wä nɛ thul duel go̱r jɛ kɛn nɔnɔ a plan Jubɛ. Kɔn cuɔnɛ jɛ nhor rɔɔdan plan Jubɛ. That's period. Cɛ buk thin lɔŋ cuɔnɛ jɛ nhor rɔɔdan kä canɛ bi nhor rɔɔdan. Ci thuɔ̱ŋ kɛɛl ɔ. Ŋa̱cnɛ jɛ divide the rule kä ca Ka̱ŋ ca bi luäŋ kä ca Dɛŋ ca bi luäŋ Dɛŋ Tuaŋ bi luäŋ kä ca kuäär White Army ca kɛ bi luäŋ. From kuäär White Army mɛ tɔt li kuäär White Army di ca kɛ bi luäŋ. So thi ram ba luäŋ ɛ kɛ wä ba convene Jubɛ kɛ wä dakɛ yɛn dämuɔɔr cɛ bi tuɔɔk. Banɛ ŋur jal ni kɛɛl White Army kɛɛl White Army bumɛ. Thilɛ ram mɛ bia mɛ nin ɛn nɛ bi dak kɛn raan cir mi cɛ jiɔn kan mak ɛn Ka̱ŋ Makanɛ cikɛ bi dak kɛn gaat man kä cakɛ bi kuɔth kɛn ikɔ lät kä kɛɛl. So thi ram ba kuɔth ɛ kac lɔrɛ nɛ social media cuɔnɛ wä thin kä cuɔnɛ jɛ jakä wä bɛ kulɛ la mɛ ban lan ni jɛ ni ciaŋ wä la ci mɛ tin ŋa̱cnɛ jɛ Ka̱ŋ wä go̱r kɛ jɛ ŋa̱cɛ jɛ ni ciaŋ cɛ tuɔɔk cɛ responsibility naŋ. Ɛŋɛn Ka̱ŋ Makanɛ ɛ bä nuɔrä bä kɛ lɛrɛ kä ɛ cɛ la target. Dɛn Tuaŋ mɛ cɛ tuun nɛ bɛ nuɔrä bä kɛ lɛrɛ kä Dɛn Tuaŋ ɛ target. Kä media Dɛn Tuaŋ ɛ target kɛ wä ba go̱r tɛ weakness ŋä kɛ ba kä go̱r Dɛn Tuaŋ ba go̱r in rut yal tekɛ go̱rä go̱r kɛ weakness ŋä ku kɛ wä ji̱n ɛ ji̱ leader ba i̱ go̱r ba i̱ go̱r dee damage di. It's nothing new. Kä ŋä ŋän Dɛŋ especially kä ŋä yɛn nuɔrä nothing new. Kä wä nɛnɛ kɔn diaal ba kɔn go̱r. Mi jɔɔ ji̱n cieŋ mi gɔaa bumi ba i̱ go̱r wä teni ba i̱ kɔ wa i̱ kɔ wa i̱ luɔ̱ŋ kɔ is fine mi ka i̱ luɔ̱ŋ kɔ ba i̱ jɔɔ ji̱n nya dämaar. Ci mi nan nyier nyin ŋuan kä mani nyin ŋuan ca bi lan i̱ ciötkiɛn gɔ ca ɛ go̱r banɛ tɛɛr kä social media ca kä luɔ̱ŋ ɛ gualenäkiɛn ca kä luɔ̱ŋ ɛ näräkiɛn ca kä luɔ̱ŋ ɛ wacdäkiɛn ca rɔ change from wä cuŋkɛ kɛɛl kɛ White Army to against nuɔrä. Cuŋkɛ kɛɛl kɛ nuɔrä and then cikɛ wä turn against nɛy ti nyin ŋuan cikɛ turn against nuɔrä. Kä wä mi lar kɛ nuɔrä ɛ ca dhil lar nuɔrä nɔ. Ɛ kɔn wanɛ rɔ thilimi kä kumɛ canɛ jɛ nɛn kä nyier nyin ŋuan la te kɔn kɛɛl mi dan mäni nyin ŋuan kä wun ti nyin ŋuan bä dhɔl nyin ŋuan la te kɔn kɛɛl mi dan ca rɔ gɛr. But ji̱ ram nan ti kɛ lɔc ci rɔ la gɛri. Ji̱ ram mi nhɔk wä nuɔr ci rɔ bi gɛr. Ji̱ ram mi contribution du ciɛ bi gɛr, cian du ciɛ bi gɛr, ruac du ciɛ bi gɛr. Don't change. Kɛ wä nɛnɛ change nan in bi wä thin bɛ ji̱ cause kɛ ti nyin ŋuan kä biɛ jiɛ wä bɛ jɛ. So I don't want you to change. And Ka̱ŋ Makanɛ is okay. Bumɛ tɛ guethdɛ tɛ ni ciöönä kɛ. And don't worry about the rest of ti kɔn in tuɔ. Mi nan in tuɔ rol bucnä. Raan mɛ i̱ ka i̱ jiök. Nä dhɔran liɛŋɛ jɛ example mɛ. Raan mɛ i̱ ka i̱ jiök. Cɛ i̱ muc kɛ buɔt. Bi luaŋ bi nyuur. Ɛn luaŋ bä. A jɛn tëmɛ ŋäc yɛ. Luaŋ dun ti nan. Bɛ ben tëmɛ ŋäc yɛ. Kɛ ɛn buɔt ɛmɔ ca muc i̱ buɔt ɛ jiök ɔ. Ɛn luaŋ buur jɛ bä. Nyɔk jɛ tetdɛ luaŋ. Ɛn luaŋ tetdɛ jɛ ɛn buɔt. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä. Ca i̱ ka i̱ jiök. Cɛ loony bi luaŋ ben. Bi luaŋ bä bɛ ben bɛ tɛr ɛn buɔt. Ɛn luaŋ puɔ̱nydɛ luaŋ ɛn duɔ̱t ti nan bɛ ben bɛ tɛr ɛn buɔt. Mɛ kä riɛ la gɔaa i̱ co̱o̱du ɛn bɔrɛ mɔ kä kä riɛ yi̱r gɔaa kä riɛ yɛn ɛn bɔrɛ mɔ. Bi luaŋ bɛ dap thi̱n bɛ ben bɛ gaat kɛ bɛ kueŋ thi̱n bɛ la bɔrɛ mi di̱i̱t. Mɛn ɛ ji̱n cäŋ kɛɛl ciɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ilac. Liɛŋɛ jɛ gɔaa. Mɛ i̱ kac jiök. Ɛn kac mi tɔt. Ɛ kac mi tɔt ɛ kac jiök kɛ jɛ ɛ muc buɔt. Ɛn buɔt ɛmɔ mi ciɛ la lak i̱ gɔaa ciɛ clean ɛ gɔaa ɛn buɔt ɛmɔ. Bɛ jiɛɛn ɛn buɔt ɛmɔ bɛ jiɛɛn dee co̱o̱ to̱l kɛn jiɛɛn dee ŋa̱r ŋa̱r ɛn buɔt ɛmɔ kɛn jiɛɛn dee inä. Ɛn buɔt ɛmɔ mɔ duun ti̱i̱t ɛmɔ mi ciɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa. Kä buɔt mi tɔt mi ciɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa ɛn buɔt ɛmɔ mɛ ya i̱ kac thi̱n ɛ jiök ɔ mi ciɛ lak ɛ gɔaa kä ciɛ ti̱i̱t ɛ gɔaa kä ciɛ muc gua̱l bɛ jiɛɛn dee inä. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Kɔn mɛ kɔn kac jiök yɔal ɛ ja̱ŋ. Jiök yɔal ɛ ja̱ŋ mɛ kɔn kac. Jiök in cɔal ɛ ja̱ŋ mɛ kɔn kac kɔn nuäärä. Ci luaŋ mi yɔal ɛ bar cɛ dee kulɛ bä nyuut buɔ̱rä dan di. Luaŋ mi cɔal ɛ bar. Luaŋ mi cɔal ɛ bar cɛ dee bɛ nyuur wi̱i̱ buɔ̱rä dan ya kac kɔn ɛ ja̱ŋ di. Nyɔɔkɛ liɛŋ kɛ thok nuäärä dɔ̱ŋ thok nuäärä du dakɛ. Mɛ ya kɔn kac ɛ jiök mi cɔal ɛ ja̱ŋ. Kä canɛ jɛ clean ɛ gɔaa ŋuan ya kac ɛ ja̱ŋ. Ma bi luaŋ mi yɔal ɛ bar bɛ bi nyuur thi̱n. Bi luaŋ mi yɔal ɛ bar bɛ bɛ dap thi̱n. Bi luaŋ mi yɔal ɛ bar bɛ kuɔn ɛ ɣöö to̱l ɛ jɛ in co̱o̱du. Kɛ ɣöö co̱o̱du mi ciɛ clean ɛ gɔaa mi ya kac ɛ jiök mi yɔal ɛ ja̱ŋ. Bi luaŋ mi yɔal ɛ bar bɛ i̱ muec riɛk. Kɛ ɣöö bar kä ŋa̱ luaŋ. Ca i̱ kac jiök ci te buɔ̱t bi luaŋ kuɔn ɣöö te mi nɛɛni. A jɛn dee la̱r yɛn ɔn yɛn cuɔrɛ jɛ käp a duum bärä. A la bi wä mɛ bɛ yɛ muc kɛ nafsia rol buc ni kɛ bia jakä target kä social media kä bia wiɛ kɛ jɛ nɔw. A luaŋ la kuath kɛ jɛ nɛ luaŋ mi cut la gɔaa ciɛ la gɔaa buɔ̱r ciɛ yɛn gɔaa luaŋ cɛ la bɛkɛ. Buɔ̱r mi ciɛ rial kä ciɛ clean ɛ gɔaa, ciɛ clean ɛ gɔaa buɔ̱r. Ciɛ nyɔk ɛ yieen ɛ gɔaa buɔ̱r. Ci luaŋ la nyuur thi̱n. Jɛ dee ni kɔn tiaar rol buny ni ruac ɛmɔ liɛŋɛ jɛ, yɛn kɔn tiaar rol buny ni. Liɛŋɛ jɛ ni ci la riɛm ɛ run kɛnɛ muɔlɛ raan nyuur kä ruaadɛ. Give me thumb. Give me thumb, mucɛ kɛ thumb. Mëë ci luaŋ, mëë cɛ nyuur, luaŋ derɛ ji̱ moc kɛ riɛl. Mëë ciɛ go̱o̱r ɛn ɣöö luaŋ ɛmɔ biɛ, buɔ̱r ɛmɔ biɛ clean. Bi luaŋ bɛ i̱ moc kɛ riɛl. Ɛ thuɔɔk puc, luaŋ, ɛ ji̱n ja luaŋ kä ɣöö nɛnɛ. Ɛ bɛ nyuur kuanɛ kumä ci ji̱n ɛ clean. Luaŋ bɛ i̱ ŋa̱r ŋa̱r, bɛ i̱ ŋa̱r ŋa̱r, bɛ i̱ luɛŋ. Bɛ i̱ wä no̱ŋ ni juey ni raar ɛ luaŋ bɛ i̱ bɛ luɛŋ. Ɛ di li̱w di, ɛ di tekɛ riɛk ciëndu kɛ jɛ luaŋ. Kulɛ gɔaa ni ɣöö cieŋ mi ciɛ clean ɛ gɔaa. Bɛ gɔaa. Kɛ thuŋ li̱th ni bak. Bak in a la cual nɛ kɔn nɛ nɛ ɣä. Ɛ min a cual nɛ kɔn nɛ nɛ ɣä. Ko dhɔran mi dan ciek mi cɛ puɔth mi cɛ duel mi cɛ jɛ la rɔɔdɛ. Di mi cual ɛ ban bɛ ben. Ban bɛ na cam caŋ. Ban la cam ana kɛ ɣöö in cieŋ kɛɛliw ci na clean ɛ gɔaa thi̱n ba na cam ɛ ban. Lakin ciek ma clean moc ɛ jɛ kɛ wal ɛn duel lɛ ŋut a dɛl ɛ jɛ kä in cieŋ. Cäŋ ɛn ɛ bak cɛ la tɛ duel. Dee luaŋ cɛ la tɛ duel. Ma ciek mi clean ɛ luaŋ cɛ dee ben duel kɛ ɣöö luaŋ la ŋuɔ̱c ɛn mi nan in jiɛc in cɛ ŋuɔ̱c. Bar nɛn ɛn ɛ kɔn ɛ ɣöö kɔn. Ɛ ɣöö nɛn ɛ kɔn cɛ rɛm mi can in guɔ̱c. Bar nɛn ɛn ɛ kɔn nɔnɔ. Bar guiy ɛn ɛ kɔn nɔnɔ. Bar guiy in guiy ɛ kɔn. Bar cɛ kɔn guiy lap ɣöö canɛ cɛ kɛ, canɛ cɛ nɛy di lo̱n ɛ ɣöö banɛ rɔ clean. A jɛ nan moc bar kä bi bar bä kɔn ni ciaŋ bar bä kɔn la yi̱th ni ciaŋ bar bä kɔn la yi̱th. Kɛ ɣöö mä canɛ rɔ clean, canɛ rɔ unite, canɛ jäl kɛɛl, canɛ lɛt kɛɛl, canɛ nyin kɔn lɛt kɛɛl, canɛ kuɔn nan cam kɛɛl. Yes, bi bar ba jiɔ jaŋ nɛnɛ, bar ba cɔl ɛ jaŋ ko ba cɔl ɛ bɔr nan ya ka jiɔ yal ɛ jaŋ. Bɔr nan ya ka jiɔ yal ɛ jaŋ. Bor na ya kay jiö yual jaŋ. Bi mi cual, bi luaŋ bɛ bi nyuth, luaŋ yal bar bɛ bi nyuth. A jɛn dee lar yɛn nɔnɔ bas. Ca bi wä lɔŋ. Ca kuɛn ni kɛ mbar, ba lar ni example. Kä wä mi ci tekɛ bor mi ya kay jiök, bi luaŋ bɛ bi nyuur, bi luaŋ bɛ go̱o̱r wä bor mɔ bɛ ŋar ŋar. Bor mɔ mi ciɛ clean gɔaa, mi ciɛ lak gɔaa. Kɔn la na bɔdan mɛ gɔaa, cɛ bi ben luaŋ. Luaŋ bɛ thi gɔaa bɛ nyuur thin. Luaŋ bɛ thi gɔaa bɛ nyuur thin. La nɛ ni jɛ bor mɛ ca lɛr kä kɔn ɛ jaŋ ɛ lɛ ni kɔn thin ɛ bum kä ɣöö bɔr, banɛ jɛ clean, banɛ jɛ rialikä, ci luaŋ cɛ bi bɛ nyuur. Ci luaŋ cɛ bi bɛ rɛy duëël. Ci luaŋ cɛ na bi luɛŋ. So ko ŋa̱cnɛ jɛ luaŋ banɛ diɛl kɛ jɛ ko luaŋ diɛl lukɛ jɛ ma ji̱n clean cɛ la bɛn luaŋ. Ma ji̱n clean ci luaŋ cɛ la bɛ kä ji̱. So kɔn lan ni clean up cuɔnɛ diɛɛr kɛ luaŋ, luaŋ bɛ wä kä rɔadɛ. Duŋ bärä bam bɛ cuɔ̱ŋ ni kä rɔadɛ kä mëë cuɔ̱ŋ kɔn run tëë wä. Duŋ mëë ɣɔɔ tëë ko̱r kä Nathɛr ŋu ka go̱rä kɛn ni nɛ bärä bikɛ bɛ nɔ. Ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn mëë ca Nathɛr käp. Cɛ lath ni kɛn ko̱ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn cɛ kɛ lath ko̱ ca Nathɛr ca käp. Ca Nathɛr ca käp. Ɛ dhɔl Nathɛr ca ŋa̱c kɛn thɔw Nathɛr. Bɛ la kɛn cɛ kɛ lath ni ɛn luaŋ ci luaŋ cikɛ puɔt. Ɛn tääni mi ca nyɔŋ ɛ kɛn nɛ nɛ ɣä ɛn buɔt. Ɛ ka jɛ clean ɛ gɔaa ɛ dhɔl ɛ kɛn kukɛ lɛ bun nɛ nɛ go̱r kɛ wä nɛ bikɛ ben ɛn buɔt ba ŋa̱r ɛn buɔt ni ca ka yɛ jaŋ ba bɛ nyɔk rep ɛ kɛn. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Duŋ bärä. Cɛ rɛ kɛ duŋ luaŋä kɛnɛ buɔt cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Muanɛ jɛ clean ɛ gɔaa. Yɛŋä ni kɔn rul bucnä bɛ thi̱n ŋu. Mɛ wi̱i̱ dhɔl kɛ jɛn gua̱a̱ bi bɛnɛ bi dhɔl ba duŋ jäŋä ba luc ɛ kɛn bi duŋ bärä bɛ thi̱n ŋu bɛ kɔc kɛ rɔadɛ ciɛ mëë cia nɛn mëëdan. Mëë cia nɛ duŋ jäŋä mëë cia nɛ jɛ luc kɛ Nathɛr. Kan example mi gɔaa mi a duny jäŋ mi a luy gɔaa kɛ Nathɛr. Ŋu kɛ ben a bärɔ ŋu ka na nä kɛn thar pa ŋu ka na nä kɛn everywhere. Ku ŋa̱c kɛ jɛ ɛ kɛn nɛ ja̱ guiy kɛn the next bɛ la kɔn. Mi wanɛ but nɛ nɛ nuɔri ti muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Wanɛ but nuɔri kuan kɛ nyɔ yieth nɛ wɛ ɛ the next bɛ la kɔn. Ca nɛn ɛ kɛn bär. Ci luaŋ ɛ nɛn kä wä dhɔr cɛ la clean ɛ ni dan. Dhɔr mi ca mi ci jiök mi ci nyɔn ɛ ka̱y ka̱y dɛ diɛn. Kä ji̱ nɔn cɛ guiy ɛ luaŋ ɛ wä nɛ nɛ ka̱y ɛ lonyɛ kä ciɛ clean. Ya bi luaŋ bɛ jɔɔy. Bi luaŋ bɛ ben muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. A jɛn ba bɛ lar yɛn ɔ ɣöö nɛ duŋ luaŋ ɛmɔ mɔ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö bɛ jɛ luaŋ mi ka lial kä gɔaa. Moc na kɛ nyin bɛ nyin a thi̱n. Ɛn luaŋ moc na kɛ buɔɔdɛ luaŋ luäŋ ɛn a luaŋ dit derɛ pɛn kuandu dit ŋɔk luaŋ derɛ pɛn everywhere. Kɛ ɣöö mbar kä ŋä. Yet kɔn guɛc jɛ mbar ɣöö ɛ bɛri ŋu guɛc jɛ cärɛ kɛ luaŋ mɛnɛ tɛt. Kɛn jur kɔn diak ca diɛn mar kɔr jäŋ guɛc kɛ luaŋ. Mɛ wa duŋ jäŋ ɛ wä clean guɛc yɛ bikɛ cuɔ̱ŋ kɛ bar bar kɛ rɔ̱diɛn. Cuɔ la diɛɛrɛ kɛ. So mi wanɛ duny jäŋ ɛ wä clean ɛ gɔaa wanɛ jɛ rialikä ɛn ti kɔn bikɛ puɔt kärɔ̱diɛn. A jiɛn dee lar yɛn ɔ, yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, duŋ jäŋ ɛ banɛ guic, cärɛ kɛ duŋ luaŋä. So don't let us concentrate kä duŋ jäŋ ɛ, kä duŋ bärä. Duŋ bärä ba thuɔ muanɛ duŋ jäŋ ɛ wä thuɔ. Cuɔr la diɛɛr ɛ ko̱ mi nan kɔs duɔr ɛ wä ba na dhɔl lɛ bär bi ŋut tëëdi. Tuɔɔk kɛ wun ni ca kɔn jiɛ kɛn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham ca kɔn jiɛ kɛn, cɛrɛ mɛ ca la wik kɛ ja̱a̱ŋ bar kulɛ jiɛ ɣöö luaŋ mɛ cɛ mbur mɛ ca ka jiök kä ci riɛm pɛn bi luaŋ bɛ ben. Jɛn di lar yɛn ɔ bi luaŋ bɛ jɔɔy. Mi ci luaŋ jɔɔy walɛ kä kɔn pal ni jɛ bɛ lɛn wä luaŋ. Pal ni jɛ bɛ lɛn wä luaŋ. Luaŋ bɛ jiɛn kɛ clean up, an ni jɛ clean up luaŋ. Cuɔr a diɛɛr kɛ jɛ. Bar bɛ nen. A cuŋ ni jɛn pal a jɛ cuɔr la diɛɛr kɛ jɛ. Riɛ diɛɛr kɔn kɛ bɔr di̱i̱t ɛmɛ. Kɛ jomɛ kɛ ikɔn ni ciaŋ. Jomɛ la kac bi lony, bi kac bi lony, bi kac bi lony ni ciaŋ. A jɛn jomɛ ban diɛl kɛ jɛ. Ko jomɛ kɛ inan ni ciaŋ. Jo yal a jaŋ. Mɛ kɛ ji̱ kac ciodu, kac gar, kac ciek, kac ram di̱i̱t. Jomɛ yal a jaŋ. A jɛn jomɛ go̱rɛ ban diɛl kɛ jɛ. Ko jiök mi ɛ yɔ̱ŋ mi ɛ wath la gɔaa ni ɣöö jiök mɔ ba nyoth jɛ. Ɛ ɣöö jiök ci yɔ̱ŋ bärä bärä dɔɔr. Ba duɔ̱ɔ̱c jiök bärä bärä dɔɔr bɛ wä jal dɔɔr ba wä jiök mɔ yɛ kɔ yɔ̱ŋ mëëdan. Ɛ jɛn dee lar yieen ɔnɔ yɔ̱ŋ mɛ ci yɔ̱ŋ kɛ jaŋɛ. Ɛ jɛn no̱ŋ kɔn, ɛ jɛn no̱ŋ kɔn buɔɔdɛ. Cuɔ̱ɔ̱nɛ diɛɛr kɛ jɛ ɛn luaŋ. Dua̱cnɛ ni jiök, jiök mɛ dua̱cnɛ raar jiök mɛ yɔ̱ŋɛ. La̱tnɛ jɛ la̱tdɛ. Jiök mɛ ci yɔ̱ŋɛ. La̱tnɛ la̱tdɛ. Jiök mi yal i̱ ja̱ŋ ci yɔ̱ŋ wu lan latdɛ. And then banɛ kulɛ wä kä duŋ luaŋä, kä duŋ luaŋä ti buɔr kɛ nati. Thank you, bi mal Kuɔth ti yɛ kɛn. Gat ma kanɛ bum ni rɔɔdu. Ti diaal kɛ ruac ni li̱th la kueth kɛ ni ji̱. Yɛn wä diaal liɛŋ jɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm yɛn diaal. Gat ma kanɛ ba i̱ kueth, ba go̱r ba ina, ba go̱r ba i̱ ca kam li̱th kula assassinate wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɛ kɔn na diaal ni guic nɛ ji̱n guic nɛ rɔ ti nɛ tek. Ma guic nɛ cäŋ kɛ dɔŋ bi raa li̱w kɛ jɛn duun nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ci raa rɔɔdɛ thop. Thilɛ mɛ dual kɛ raan ci raa rɔɔdɛ thop. Thilɛ mɛ dual kɛ raan ci raa rɔɔdɛ thop. Ɛ tha̱a̱ŋ kun ca ŋäcni wä mɛ la ruac ni yɛ dɔŋ kui̱c ni mi dee raan dee tuɔɔk kä raan. Liaani wä ki derɛ tuɔɔk. Dee i̱ bä na, dee i̱ bä ka yɛn jiömɔ, ɛn jiömɔ kɛ ina diaal cɛ dee kɛ ina diaal bɛ ka mɛ ji̱n. Jiömɔ kɛ ina diaal bɛ ka mɛ ŋän bɛ ka mɛ ji̱n. Don't let us focus kä wä nɛnɛ. Ɛn jiö mɔ camɛ nɛ ji̱ Nathɛr kärɔ̱ kɛ camɛ nɛ ji̱ Pan Gak jiök cɛ yɔ̱ŋ bɛ kac mɛ ji̱ Bintiɛw. Jiö cɔal i̱ ja̱ŋ cɛ yɔ̱ŋ bɛ kac mɛ ji̱ Bintiɛw bɛ kac mɛ ni kɛ bɛ na kac in jiö nan. Jɛ jɛ nuɔr mɛ bɛ jiɛ bɛ kac. Ko jiök cɛ yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn dee lar yɛ wɛɛr bi mal Kuɔth tëë kɛn.